nan dam cheu na mo lungmali post thongchimnak in nan kut kanan tlai than na thongni kumkulakum thum Biangreithlep ni kulani thum Zanlei Thawngchimnak kan rak phan than chang tu Zanlei kan chimding mi thongpang tlang tar cheu khatna chu matupi penga thluruk leng phunglaing atlaw nuwa an man kho than SAC ra rangni kumni le thali chunga raltuk nak wanlong voi thongkhat la zali le voi kul leng an man mi pi zuruk la somthum leng an thi namsang penga rithai si atong thammi minung pasha rithai si he TNLA ni antlei na sakaim penga ro alopi in achang mi ronga ngak chia pakhatal in mi pi pani anthi Thailand rama alo fami Myanmar Nuva Electric mai le inakin anthi ti mi thongle thongpang dang na an raksalai matupi penga thluruk tluk phone line atlaw nuwa an man kho than chinram kul matupi peng chunga thluruk tluk phone line an phi mi chu maini kul Zanlei sanga MPT phone line kan man kho than changtia khwami nhani an chim mapina MEC phone line zong thlichia aran hlan maini hlei thuma anga I MPT phone line zong SAC chawzani anvun on than hi asi Kuchung achun MPT le MEC phone line apani in kan man kho changna in internet tu chu kan mang kho lo matupi khwakyang kap khote cheu kha zonga phone an man kho chang na in alhad deu na khote achun tlang chunga kai in an man na pezul in atha teng hadik motia khwami pakhat ni chim matupi pengchu SAC chawzani aluan cha thongni kumkulakum khachun thla in internet line an rak phi thongni kumkulakum ni December thla in phone line zong an rak phi khar pyak na nu in thongni kumkulakum thum mai nikula phone line an pek than na hi asi phone line phi khar pyak ronga ngan dam nak zatlang nunning chole thal nak le zorzam na konga khwamin ha harnak an tong tia kan thai SAC ra rangni kumni le thali chunga raltuk nak wanlong voi thongkhat la zali le voi kulleng an man mi pi zuruk la somthum leng an thi SAC ra rangni upnak lakno kumni le thali chunga raltuk nak wanlong voi thongkhat la zali le voi kul la voi sri an man I chu chunga mi pi minung zuruk la somthum leng an thi tia ngen linti analytical ni maini kul ani hi a an langter raltuk nak wanlong voi thongkhat la zali le voi kul aman mi hi uknak alak nu in thongni kumkul la kumthum April thatiang ni zariat la somnga chunga achang mi si raltuk nak wanlong amhan tambik na mun hi karen ramkut miawati peng chunga asi voizal somruk la voili dimausu penga voizal la voi kwa phapum penga voi somnga la voi sri anman asina in wanlong bom thlak no nagin athi mi tambik nak chu sakain ram thena asi mi pi minung zar le somre da pariat an thi te alangtar kumni la thali chunga SAC raltuk nak wanlong bom thlak no nagin mi pi athi mi dilak minung zaruk la somthum la pali an si thongni kumkulakum thumkum thali chunglonga raltuk nak wanlong voizali la somnga la voili amhani chu chunga mi pi minung zanhi la som ko la pani an thi wanlong amhan deu nak na hi kachin karani kaya chin sakai makoile shanram kul chunga an si alwan chia kumni nakin thongni kumkulakum thumkum thali chunga raltuk nak wanlong bom amhan mi atam deu tia an langtar chi sakaim penga ro pi in achang mi ronga ngak chia pakhatal in mi pi pani an thi sakaim ramthan sakaim peng chungchu SAC ra rangni ralam an sel cha nunnak a himnak ding cha ati in ral shel in azam mi pi na chungin ngak chia pakhatal in mi pi pani an nunnak aliam te thai asi aluan chia maini kulani khada pa ngak chia kongtan kumnga chu ral shel in kol pathian alhun ngai changmi tangi anet ornaka ro pi in takroni achim hnon ha cha anunnak aliam hi asi tia tu chungmin hani an chim chuban tuk thiam alwan cha maini kulani khada sakaim peng padu khwa in khakha khwa le a ral shel in akal lewmi me pi na chit mi moto ale swal cha nu noi te kumkul kum sri anunnak aliam e minung purukni hliam ma antwar chuchunga kumli ngak chianu pakhatle kumsom nga la kumruk nu upa pakhathi an hliam ma afak ngai tia tol chungmin hani khatida an chim thapchal nak in an loipa a SAC ra rang sin thongpanga pe tu nu wa tha antong munram kul pangpeng phalet khwa ponga thapchal naka akalmi SAC ra rang sin thongpanga pe tu tia min thang nu wa na chu an loipa a tha antong tia khwamin hani an chim maini kulenin hi jing swimalam pathum tuka min luinle annu khintira thunchu thapchal nak long ka sa ani chal nak in an loipa a an tha na hi si
ma zana hin ruapi zong asurpa thapchel nakin an loipa a an tha na ti in thei cheu di asi tangka zong tam ngai an ken cha a mi cheuni tangka du a an tha mi na zong asi khautia an chim cheu thil sining fyang in kan ngal ri lo SAC ra sang he nei niam in a kom mi zong an si ti in an min zong a thang ngai tia khwa mi nu pakhat ni achim man hanu wa chu SAC ra sang he nei niam in a ummi an sipin a an ma thongpang pek nakin SAC ra sang ni khwa mi an rak tlai ton na tia khwa min hani an chim namsang penga rithai si atong tham mi minung pasha rithai si he TNLA ni an tlai na Thang National Liberation Army TNLA humhak nang munram i ummi namsam peng phaya ji sang chunga mainil hei kwa rithai si atong tham lewmi minung pasari na chu an tlai na tia kan thai mapina mainikulani khatni zonga mipi lei thongpang pek nakin rithai si atong mi minung pathum zong tlai an sithan minung pathum tlai mi chunga zomyo thun kumsom thum lakum kwasin in rithai si tlangkul zong tlai chi si rithai si atong tham mi minung pasha tlai min ha chu PSLF TNLA ni rithai si upadining in dantat na kanto an halai tia an langtar Poundy penga pio so thilu tlaile khwa boy zong asimi pakhat tha atong pakoram then poundy peng ngeuni ping khokom kho boy zong asi pio so thilu tlai zong asimi 9G ti mi pa chu mai ni kulani ni jing lai swimalam pakhat la cheu tluka PPDF ni kan tha te an langtar ama chu SAC ra sangral tuknak training adi mi asipin a pio so thilu tlai pakhat zong asi in zakhat uktu khwa boy rian zong atlai chi ama ni chun dau thlen naga atel tum mi minau tam pi chu SAC ra sang atlai tar na pina PDF sakhan nak zong nya thlai in achim na khote tam pi in minau na zong pio so thi sina ral tuknak training chong ding in a for fial na pina athla dong tu pakhat zong asi mapina SAC ra sang na chu ngeuni bing khwa an phaklewa zule sa in achong lom na cha atu bantuk in kan tha hi asitia poko region PDF ni an langtar Poundy penga SAC ra sang he na iniam lai ibom in rian ton mi pau fakpi in dan tat na kanto alang manglai tia an langtar chi Thailand rama a hlo fa mi Myanmar nuwa electric mai le nakinan thi tanin tari ram then ta ya changkhwa in Thailand rama hlo fa in rian atun mi nuwa na chu electric mai ni ala in ha cha an nun nakaliam tia kan thai u tura ong kum som thum lakum nga le an nupi mi thoi kum som thum lakum khatna chu mai ni kulani ni jing lai swimalam pali tluka electric ni ala in ha hi asi man ha nuwa chu the way khwai na rami an si chun ngai kwang zot naga hlo fa rian atun mi an si pakhat kha electric ni ala i pakhat ni awachat naga atu bantuk in an panhi in an nun nakaliam hi asi tia mi bom chan tu pakhat ni achim athi mi nuwan ha chu Thailand ram kanchana diskwa phungki siang en na an kalpin ha i maini kulani nga a an rok vui an salai tia achung lai upani achim tu Zanlei Thawngchimnak chu ma vial in kan dong tar ri lai lungmali post tha jang akan pe tu nan dilak chunga kan lom tok lungmali post Facebook like and follow le YouTube channel subscribe ra kan to pyak chodung in kanin som na